Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line-ip timersorneq tapersersorpaa. Tikilluaritsi ullumikkut ataasinngornermi aggustip arfineq-aappaani. Ukioq manna unammisaqattaarnerni naggataarnersiornermi GM 2017 ingerlanneqarneranut Qeqertarsuaq Saattarfiani tikilluaritsi. Ullumikkut unammineq siulleq ingerlanneqassasoq tassani unammissapput B-67 Nuumminngaanneersut aammalu Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersut. Taakku pissanganarput siulleq unammineq naapinnissaa ullumikkut unammineq siullermi. Taakku ataatsinut aallartissapput massakkut kissassernerit ingerlaterujoorpaat maani arsaaffimmi anorsaalaannguarpoq aasiit avannaq. Kaffisortaq. Unammisussat inuusukaarnermut tamarmik pissanganarput. Kisianni aamma B-67-ermiut takusinnaasannik misilittagartuartaqarlutik aamma pipput. Ukiorpaalunni unammeqataareernikut. Kussammiut assut inuusunnerupput. Isigisinnaasakka naapertorlugit. Arsartui amerlanerit inuusunnermut generationsskifternikuugamik. Kussammi arsartuussapput Knud Petersen, målmand, Alaba Thorning, Jan Jensen, Lars Nielsen, Karl Leander, Elias Rosbach, Amos Rosbach, Kim Løvstrøm, Peter Frederik Samuelsen, Lars Nielsen, Kim Løvstrøm, Jan Jensen, kiisa. Ja. Hallo. Lars Rosbach. Ullumikkut ataasinngornermi aggustip arfineq-aappaani unammisaqattaarnerit aallartinnialerput. Ullumikkut GM-imi ulluisa pingajuanni. B-67-imilu arsartuussapput Lars Svane, Mika Davidsen, B-67 Nuumminngaanneersoq, Peter Knudsen, Paul Thomas Kuku, Niels Svane, Johan Bistrup, Johannes Groth, Malik Egede Juul, Hans Brumestedt, naakukkuugut toqqatserpunga. Patrick Frederiksen. Inunnguaq Gerune. Anførerissallugulu Peter Knudsen. Kussammilu saavaniittuussapput Peter Frederik Samuelsen, Ukuti, Aqqalu Zeeb aammalu Kuka Lars Jeremiassen. Tassa massakkut arsartut piareersarujornerani dommerillu suli kissasserujoorput. Massakkut tassa dommeri utaqqiinnarpagut piareersaqqusinerani. Sungiusaasuuppullu Kussammi Arne Geisler kiisalu Kiti Hansen holdiarulluni. B-67-imi sungiusaasuupput Tikle Kiprip-Lul Mika Heilmann. Mika Heilmann. Ullumikkut anorsaaluppoq, kampi siulleq avannerpoq, anorsaaluppoq. Taamaattumik aamma anori naatsorsuuvoq. Aamma eqqaasinnaavarput, B-67-ermiut ulluinnarni nalinginnaasumik sungiusarfigisarpaat ivigaasaarput taamani arsarneq. Paarlattuani Kussak Qasigiannguaninngaanneersut sioqqani arsaaffeqarlutik. Taamaattumik pissanganaaluppoq. Aamma tassa Kussammiut unamminerminni assut arsartut inuusuttut atorpaat. Kisianni aamma B-67 aamma taamaappoq. Ukiorpassuarni peqataasartut soorlu anføreriat, anføreriat massakkut peqataanngilaq. Kisianni inuusuttunnguit U19-ini peqataaqqammertut amerlasuut aamma peqataasut takusinnaavakka. Massakkullu taaka dommeri makitsivoq kikkut aallarteqqaassanersut. B-67-ermiut paaneq inerpasippaa. B-67-ermiut malunnarpoq oqqumooqqaarusuttut. Aamma taanna anorlertillugu pingaarami oqqumooqqaarnissaq. Taava ilimagaara Kussammiut arsaq aallartikkumaaraat. Pissanganarpoq unamminissaq. Inuusukkaarsuarmi tamarmik ilungersussapput. Aamma taanna nalunngilarput. Saassussileqatigeereerpata unammineq aallartissagunarsivoq. Aallartilivippoq imannak. Assut avannileriartorpoq ullaatungaa qattungasorsuugami ima qillariinnaalluni. Unamminerillu aallartilertut anorsaalulertarami. Maani Qeqertarsuarmi. Taakku Kussammiut piareertigiserput. B-67-ikkut. Tassa takuagut qanoq arsarluartiginersut, eqqissiviillutik suliaarujoortarpaat, ingerlaterujoortarpaat. Aammami ukiorpaalussuit pissartanngornikuupput, pissartaapput. Siorna pissartanngorput kingullermik Nagdlunguami finalerlutik. Eqqaamasakka malillugit taamanikkut 3-1-imik B-67 N-48 finalemi ajugaapput. Suu. Massakkullu dommeri siggarnissaa B-67-ikkullu inissinnissaa utaqqiinnarpagut. Piariingajalerput. Kussammiullu Aqqalusiip taaka piareeqqavoq aallartinnissaanut. Dommeri nalunaaqutani alakkariarlugu. Kussammiut malugisinnaavara målmandertik paarlaassimagaat. Passa Steven Skade arsarluaqisoq anisissimavoq misilittagartoorlu isertillugu Knud Petersen. Massakkullu arsamik ingerlatsipput Kussammiut. Jan Nielsen. Ukutimut Amos Rosbach. B-67-ermiut Patrikki. Målmandiminnut utimut Loke Svanemut. Patrikkimut uterteqqippaa. Aqqalusiip arsaq illersorujoorpaa periarfissarsiortik. Kuka Amos Rosbach. Mika Davidsen. B-67-ermiut arsaq tiguaat. Kisianni tunniuteriarnera Kim Løvstrøm siulliulluni arsaq anisippaa. B-67 ilummut naluussivoq Mika Davidsen. Naluussilerpoq. Kussammiut siulliuffigaat Karl Leander, Amos Rosbachip Karl Leanderimut uterteqqippaa aammalu Niels Svane arsamik ingerlatsivoq, B-67-ermiut nummer 3. Taanna Niels Svane aamma Qasigiarmiu, kisianni aamma ukioq kingullermik B-67-inut ilaasoq. B-67-ermiut arsaq anisippaat, taamaalillutik Kussammiut ilummut naluussisussanngorput. B-67-ip arsaarniffimmi inissisimaffia taassagutsigu 3-5-2-mi inissisimapput. Suu, taavalu Kussammiut 4-3-3. 4-3-3-mi inissisimallutik. Suu. Pissanganarpoq aamma unammineq aalajangiisuusussaavoq kikkut semifinalimut ingerlaqqissanersut. Ippassaq ukua unammisut tamarmik ajugaanikuupput. Ullumikkullu unamminissaat pissanganarluni. Suu. Tamarmik periarfissaarput, taakku Amos Rosbach frisparkiliorpoq. Aqisissalluni piareersarpoq Niels Svane. Niels Svane. Qeqqanoraluangaa iluatsinngitsoq. Malik Egede Juulip siulliuffigingajalluinnarpaa kisianni iluatsinngitsumik massakkut målsparkertussanngorput. Niels Svane aqitsillaqqittukasiuvoq. Taanna frisparkimik målillattaajuaannarpoq aamma. Suu, kingullermi aalajangiisuusunik unamminerni aamma aqitsillaqqittukasiuvoq, taamaattumik immaqa aamma akeraaseq eqqartorluarsimassuaat aammami ilikkarigamik. Ila. Aammalu målmandi aamma taamaallaat aamma Qasigiannguaninngaanniit aallaaveqarpoq. Suu, Looqi. Suu. Kingullermi nuanallugu unammisarpoq målmandi. Maannakkut Kussak periarfissarsioraluarpoq. Niels Svanep Mika Davidsenimut, Mika Davidsenip John Bistrup, John Bistrup. Johannes. Johan Bistrup. Johan. Johan Bistrupip tunumut Looqi Svanemut. Niels. Aputsiaq Bech. Patrick Frederiksen. Malik Juulip anføreriminnut. Peter Knudsenimut. Peter Knudsen aamma eqqissilluni, Peter Knudsen angivallaanngikkaluarluni eqqissilluni arsartartuuvoq aamma uterittuugami. Suu, taanna aamma. Timimigut nukittulluni. Assut. Johan Bistrup qeqqanut. Alapa Thorningimilli siulliuffigineqarluni. Maannakkut. Jan Nielsen. Siumut aqitsiniarluni piareersarpoq. Naqqatigut soorluuna aqinerlukkaat naluara. Aamusimik tunniuterianngikkuni. Suu, naqqatigut tunniuteriakkani iluatsinngikkaat. Suu. Tassa unamminermi aalajangiisuussapput, immaqa qasujaallit aammalu sungiussisimanerit taakkua aalajangiisuussapput. Tamarmik ukua holdit marluk arsallaqqippput. Aamma anguniunnermi tamarmik arsarluataarnikuupput. Massakkullu aamma Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm aamma misilittagartoortarivaat. Taanna peqarivaa 45-innarni ukioqarpoq. Aappi. Suu. Inuusuttunnguaq. Inuusuttunnguaq. Suu. Kisianni tassa aamma pingaarami taama misilittagartuumik ilaqarnissaq. Suu. Taanna ilumoorpoq. Peter Davidsen, Aputsiaq Bech. Målmandimut, Looqi Svanemut, Looqi Svanep qutsiakkoqummut. Amos Rosbach. Tunigaluarpaa. Kuka Lars Jeremiassen arpatassinneqarpoq. Kuka Lars Jeremiassen arpatassinneqarpoq. Taakku aamma ippassaq takorikkatsitut talerpiusorujorujussuuvoq. Suu, Kuka. Kuka. Paarlattuani aamma siukkaaqataa aamma saamiusorujussuulluni. Taamaattumik pissanganarpoq aamma unamminermi uani periarfissat qanoq atorluarneqarumaarnersoq. Suu. B-67-ermiut tiguaramikku tunumut eqqissillutik tunioraanniapallattarpaat. Aamma taanna anguniunneq kisiannili aamma Kussak sukkasuumik. Suu. Sukkasuumik uterillutik arsartartuupput. Maannakkut indkastilluni piareersarpoq Mika Davidsen. Johan Bistrupimut, Johan Bistrupip Amos Rosbachimillu anisinneqarmat. Ilumut nalutsissapput, Mika Davidsen piareersarpoq. Tassa eqqaasinaavunga aamma Kussak qaqortunik massakkut kiateqarpoq. Lars Nielsenimillu siulliuffigineqarpoq. Johan Bistrupip talerpiata tungaatigut qeqqanuungaa. Kussammiut målmandiata. Tassa ulorianarluinnartumik saassusseriasaartarput qeqqanoornerlu assut atorlugu. Aamma maluginiarpara stolpi ungasinnermut tamatigut aqisaraat niaqqummeriagassamik B-67. Suu. Tamatigut ungajak ila. Tamatigut. Tassa. Hjørninilu. Suu. Peter Knudsen. Maannakkut Kussammiut ilummut nalutissallutik piareersarput. Op. Alapa Thorningip. Patrick. Siulliuffigalugu Kim Løvstrøm niaqquminik Alapa Thorningimut. Alapa Thorning talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq, Kim Løvstrømimut uterteqqippaa. Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm. Arpatassippaa taaka utaqqisimavoq. Amos Rosbach periarfissarujorujussuarmik pissarsigalluinnaraluarput Kussakkut. Sukkasuumik Kim Løvstrømip arpatassiilluarneratigut kisianni taanna sioqqullugu utaqqisimapput. Maannakkut B-67, Lars Svane. Niels Svane. Aa, Niels Svane. Arsartuu. Niels Svane arsaq anisiinnarpaa. Anisiinnarpaa Mika Davidsenimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa. Kussammiut. Karl Leander, Amos Rosbachimut. Amos Rosbachimut. Aammalu arsaq anisiinnarlugu. Patrick Frederiksen anisikkaa. Maannakkut Kussak ilummut nalutissalluni saassussarfimmi talerpiata saamiata tungaatigut piareersarpoq. Eqqissisimapput assut arsartut. Suu. Aamma arsaq suli arlaannaataluunniit aqullualinngilaa. Taanna immaqa aqutseqqaalersoq siulliit periarfissamik pissarsilissapput. Suu. Pissarsilissapput. Kisianni tamarmik imminnut presseqattaarput aamma kisianni presseqattaarlutik. Tassami massakkut minutsit qulaaluit ingerlaarneranni suli ulorianavittoqanngilaq. Suu. Naalagaanniupput arsaaffiup iluani taanna. Suu. Tassa Kussammiut siumut arpatasseriaraluartoq iluatsinngikkaat B-67 massakkut saamiata tungaatigut saassussivoq Mikael qeqqanooriagaali iluatsinngilaat Inunnguaq Karuna. Taamaalillutik Kussammiut målsparkertussanngorput. Kussammiut målmandia Knud Petersen. Taakku aqisinissamik piareerpoq. Knud Petersen qummut qutsiakkut. Kia siulliuffigissavaa. Kim Løvstrømip maannakkut arsaq tiguaa. Amos Rosbachimut. Tassa eqqaasinaarput ippassaq arsarluarnerpaat toqqagaasoq. Aatu Løvstrøm massakkut peqataanngimmat. Talimigut ajutoorsimanini pissutigalugu. Aamma taanna pissanganaalupput unamminermi. Aalajangiisuulluinnartumik ippassaq arsarami. Suu. Aatu. Assullu holdeqatini aqulluarlugit. Tupinnanngitsumillu unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaalluni. Suu. Taamaattumik pissanganarpoq. Kussammiut taanna qanoq malugitigissaneraat. Suu. Kisiannili aajukua takusinnaasatsinni akersuulluartorujorujussuupput. Aammami tamarmik pisariaqartikkamikku ajugaanissaq. Semifinalimi ingerlaqqissaguni. Suu. Tassa tamarmik ajugaanikuupput. B-67 IT-mut 1-0-imik. Maannakkut Kussaap qeqqanuungaa. Periarfissamik pissarsigalluinnaraluarpoq kisianni utaqqisimavoq Kuka. Kuka Lars Jeremiassen. Utaqqisimammat tassa. B-67 Loke Svane siumut aqitsiussanngorlugu. Loke Svane massakkut. Aamma aqerujussuarneq ajorpaa Loke Svanep nalinginnaasumik. Maannakkut aamma Kussammiut tunuartipallattaqqat qeqqanut. Taamaalillutik ataaninngaanniit qummut presserusaartarput. Maannakkut Kussak. B-67 saassussarfimmi talerpiata tungaanut tassa diagonalimik taasartagaani nuunneqariasaartoq saassusseriataarpoq. Malik Juulip iserteriarpaa målmandilli Knud Petersenip ajornartorsiutiginagu. Tassa periarfissamik nuusseriasaarnikkut, arpariasaarnikkut pissarseriartartut tamarmik, ukua holdit. Aammalu oqilaattuni arsartoqannginnami tamarmik. Suu. B-67 generationsskiftersimariartorneq ingerlassimagaluarlugu kisianni eqqissiviillutik arsarput. Ukua ukiorpaaluit arsaqatigiipput Peter Knudsenikkut Aputsiaq Piakkilu taavalu Looqi Svane, taakku tunuaniittut imminnut sungiusimalluartuupput. Suu. Qangalili. Suu. Ukiorpaalussuanngorami. Kuka. Arpatasseriaraluarneqartoq Ivan Bistrupip. Nummer 33, Inunnguaq Kerune. Arpatasseriaraluarpaa kisianni Alapa Thorning. Alapa Thorning aamma assut arsarluartarpoq. Taakku. Suu. Alapa ukioqqortorujussuanngilaq, 21 ukioqarpoq. Aap. Siunissami. Taamani ingerlaannassagunik Kussammiut periarfissarsiorput. Ai. Kim Løvstrøm tunniuteriaraluaraa iluatsinngikkaat Johan Bistrupip. Malik Juul arpatassippaa kisiannili Jan Jan Nielsen. Nielsenip ajornartorsiutiginagu. Siumut tunniuteriaraa iluatsinngikkaat. Niels Svanep Johan Bistrupip qeqqanuugaa nummer 33, Inunnguaq Kerune, pissarsilluinnangajaqqissaarpoq. Immaqa niaqormilluarnerusimasuguniuk målip tungaanut aallarsimassagaluarpoq. Suu, periarfissangaatsiamik tunisippoq. Periarfissangaatsiaq tassa talerpiata tungaatigut saassussaqattaarpoq assut B-67. Suu. Taanna aamma Johan Bistrup arsarnerlu arsallaqqikkamik teknikkerilluni assorujuk. Suu. Taanna atorluaqattaarpoq aqisillaqqillunilu. Qeqqanoorineri sakkortungaatsiartumik ulorianartumillu pisarpoq. Patrick Frederiksen aamma anisikkaa maannakkut Kuka ilumut nalutissalluni piareersarpoq. Karl Leander. Aa, Karl Leander. Karl Leander, aajuna. Elias Rosbachimoriaraluaraa qulaakkamiuk B-67-ermiut massakkut. Kim Løvstrømip siulliuffigivaa. Kim Løvstrømip. Taamaalilluni indkastimik pissarsilluni. Kimmi inuusuttut akornanni assut akersuulluarpoq. Suu. Amos Rosbach iserteriaraluarpaa kisianni akeqqani eqqoriarlugu målmandimut Looqi Svanimut ajornartorsiutaanngitsumik. Maannakkut siumut aqitsissalluni. Ilani naatsorsilaariarlugit. Lars Nielsenilli niaqormillugu. Målmandimut. Niussaa massakkut målmandip siumut aqissallugu piareersarpoq. Qummut. Qutsiakkut. Mika Davidsenip siulliuffigalugu tunniuteriaraluaraa. Kim Løvstrømip, Kim Løvstrøm maannakkut ingerlaterusaarpaa arsaq. Amos Aqqalu. Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeebilli iluatsinngikkaa massakkut B-67 anføreriata Peter Davidsen tigusinnarlugu siumut. Inunnguaq Kerunimut. Inunnguaq Kerunip. Paul Thomas Kuku, talerpiata tungaani, aasaammi tungaaniippoq taakani. Bech. Patrick Frederiksen, Malik Juul, Johan Bistrup, Malik Juul. Tassa diagonalimik tamatigut tunniuteriartarpaat tassanngaanniit. Suu. Massakkut Kussammiut Elias Rosbach, Karl Leanderimut. Karl Leanderip. Lars Nielsen. Lars Nielsen. Lars Nielsen. Qummut tunisaqarani Aputsiaq Bech siulliuffigalugu Peter Davidsen, Peter Davidsenip. Peter Knudsen. Aa, Peter Knudsen. Peter Knudsen. Tassa Peter Knudsen ukiuni kingullerni B-67-imi aamma aalajangiisumik arsartuusarpoq. Aamma anngikkaluarluni niaqqut nukittuuilluni. Taanna ilumoorpoq. Niaqqumik una ajugaakkajuttoq. Assut. Maannakkut Johan Bistrup. Niels Svane. Niels Svane. Qutsiatsiaq Inunnguaq Kerunimut. Inunnguaq Kerune. Siulliuffigalugu. Tunumut tunniuteriaraa Alapa Thorningimik siulliuffigineqarluni. Peter Knudsenip siumut diagonalimik tunniuteriaraa iluatsinngikkaat Kussammiuni anisinneqarmat. Massakkut Mika Davidsen. Mika Davidsen kingumut. Siumut. Aputsiaq Birch. Aputsiaq Birch målmandimit Looqi Svanimut. Looqi Svane Aputsiaq Birchimut uterteqqillugu. Looqi Svanemut uterteqqillugu. Tassa anorsaalukkaluaq arsartut naqqatigut arsarput tamarmik illuatungeriillutik eqqissivillutik ingerlappaat. Imminnut presseqattaarlutik massakkut målmand tunniunnerlukkaa. Tassa Amos Rosbachip arpatasseeriartoq Niels Svanep assammini unitsitsooraa feltip avateralaannguaniit. Isertitseriarnissamik periarfissamik pissarsipput. Arriillisinnerani uani takusinnaavarput Amos Rosbachip ingerlaannaq arpatasseeriaraluartoq. Looqi Svanep, Niels Svanep assammini attortooramiuk. Massakkut piareersartut takusinnaavara Kuka Lars Jeremiassen. Lars Jeremiassen aamma Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm saamiuvoq Kuka talerpiulluni. Taamaattumik periarfissaq taanna oqaloqatigiissutigivaat aammalumi misilittaarsimassavaat sungiusarnerminni. Suu. Pinngitsooratik misilittaasimassapput. Annak soorluuna Kuka aqisissasoq. Tamarmik aqisillaqqittuupput ukua marluk. Aarimmi Kuka iserteriaraluaraa målmandip Looqi Svane ajornartorsiutiginagu. Qummut. Qutsiakkut. Malik Juul arpatassippaa. Malik Juul arpatassillugu. Lars Nielsenillu ajornartorsiutiginagu aamma anisikkaa. B-67 massakkut ilammut nalutsissaaq. Mika Davidsen. Mika Davidsenip Niels Svanimut. Niels Svanip Mika Davidsenimut uterteqqikkaat. Isumaqarpunga Mika Davidsenip arsaq anisikkaluaraa. Takanna linjevartera aalajangerpoq. Suu. Qeqqanuungaa Kim Løvstrømip tutsiallalaariarlugu arsaq Amos Rosbach tuneriaraluaraa. Johannes Grothip talerpiata tungaatigut. Paul Thomas Kuku qeqqanooriaraluaq Patrick Frederiksenip siulliuffigineqarluni. Tassa Kussaap massakkut arsaq tiguaa. Saamiata tungaatigut saassussilluni. Maannakkut Kussak. Kussak. Nutsussanngorpoq. Tassa linjevagt. Dommeri aalajangerpoq Kussak. Ilumut nalutsissasoq aamma taaka. Taaka eqqissisalaarpaa. Nammineq aamma takusani aallaavigiissaamini dommerip. Arsartartut tamatta piumasarisarparput. Kisianni arsartartut piumasarisarpaa. Ai. Aqqalu Zeebip. Arpatasseeriaraluarpoq. Arpatasseeriaraluarlugu Ukuti iluatsinngikkaa massakkut B-67 Paul Thomas Kuku. Inunnguaq Kerunimut tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Iluatsikkaa. Kussak suli taaka arsaq ingerlappaa kina anisillugu. Alaba Thorning anisikkaa. Massakkut. Paul Thomas Kuku ilummut naluttussaanngoraluaq Peter Tunumut Niels Svanimut. Niels Svane. Qeqqanuungaa. Lars Nielsen siulliuffigalugu massakkut Amos Rosbach. Arpatassippaa torrallaavillugu. Sukkasoorujussuarmik saassusseriataarpoq. Ai. Ai. Tassa. Periarfissangaatsiamik tunisikkaluarpoq Kussammiut. Ukuti arriitsuunnginnami sukkasoorujussuarmik qeqqani aallarukkaluarpaa kisianni aamma B-67-ermiut sukkasuumik utipallannermikkut Aputsiaq Bechip avammut piareeraa. Kussammiut. Ala, Kussak periarfissarsilluinnaraluarpoq. Immaqami aamma ingerlannerani siullermi iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Måli qanillattorpallaarnagit. Suu. Aamma periarfissaq tamakku misilaarnerusinnaavaat. Maannakkut qeqqanoornerani B-67-ermiut siulliuffigigaat Johan Bistrupip. Malik Juul, Johan Bistrup, kisianni Amos Rosbachimut siulliuffigineqarluni Amos Rosbach, maannakkut Johan Bistrupilu arsaq paggappaat, Amos Rosbachillu ajugaaffigigaluaraa. Tassa Amos Rosbach Johan Bistrup aamma landsholdiupput tamarmik aamma imminnut nalunngippasseqaat. Suu. Suu. Aamma arsarnerluttuunngillat tamarmik. Akersuukkumatuujupput. Suu. Elias Rosbachip Lars Nielsenimut tunumut, målmandimut. Knud Petersen. Knud Petersenimut, qummut. Qutsiakkut siulliuffigineqareertoq. Kussammiut siulliuffigigaluaraat B-67-ermiut tigullugu Johan Bistrup maannakkut tunniuteriaraluaraa. Kim Løvstrømip anisimmagu. Massakkut B-67-ermiut Mika Davidsen ilummut nalutsiussanngorpoq. Immikkoortup siulliup affaa ingerlaarnerani naligeeqqaat suli assut målertoqanngilaq. Arlaannaataluunniit arsarneq aqulinngilaa suli. Suu. Tamarmik akersuupput assorujuk. Kisianni tassa Kussammiut annertunerpaamik tassa pissarsigaluarput periarfissatsialassuarmik. Suu, annertoorujussuarmik aatsaannguaq målmandi kisermoortingajaavippoq. Maannakkut ilummut nalutsipput. Malik Juulip Johan Bistrupip. Qeqqanut Patrick Frederiksen, Patrick Frederiksenip tunumut anføreriminnut. Peter Knudsen. Peter Knudsenimut. Paul Thomas. Thomas Kuku. Peter Knudsenilli arsaq anisinnaraa. Tassa presseripallattarput, kisianni pressipallattarput taamaalillutik arsaq aqunniarnera ajornartorsiutigalugu suli. Suu, tamarmik. Tamarmik. Aamma sukkasuuinnarsuugamik ukua unammisut. Suu. Tamarmillu ajuaarusullutik semifinalimut angutissagunik. Suu. Tassa una unamminermi aalajangerneqarsinnaavoq kikkut semifinalimut angutissasut. Suu. Aamma ippassaq ajugaanikuupput. B-67 IT-79-imut ajugaanikuuvoq 1-0-imik. Kussallu ajugaanikuulluni 3-0. 3-0 siuteq. Massakkut B-67 periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Paul Thomas Kuku. Paul Thomas Kuku qeqqanooriarneranili arsaq anisiinnartoq, anisiinnaramiuk. Immaqa qeqqanoorluarnerusimasuuguni ilimi tungaanut. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Kisianni Kussammiut aamma kinguarsimasui taakani akersuulluartorujussuugami. Maannakkut Niels Svane, Mika Davidsenimut. Mika Davidsenimut, målmandimut, Lars Svanemut. Qissiivilluni tunuani tunioraateriartarpoq B-67-ikkut. Peter Knudsen. Patrick Frederiksen. Kuku. Elias Rosbachilli arsaq siulliuffigamiuk anisippaa. Taamaalillutik B-67-ermiut. Aamma Elias Rosbach tassani arsarlualaavittukasiuvoq. Suu, assut. Inuussutigaluni. Akimmeraasitsivoq assut. Pittaavoq assut. Mika Davidsen, målmandiminnut Lars Svanemut. Lars Svane, qutsingaatsiartukkut. Arsaaffiup qeqqanut Lars Nielsen siulliuffigaa tunumuinnaq aqummippaa, kisianni Jan Nielsen siumut peeraa. Kisianni B-67-ermiut massakkut tiguaat nummer 23. Nummer 23, Johannes Krotz. Saamiata tungaatigut. Paul Thomas Kuku qeqqanoorigaluarpoq. Qeqqanoorigaluarpoq. Avammulli anisiinnarlugu. Ippassaq naatsorsuinerluttoorninni Elias Rosbach inuusunaarsimagakku. Aap. Ukioqqortunerulaartoq kingorna paasivara naqqinneqarnikkut. Ajunngilaq aamma kukkulaartassuugut suli. Suu. Sariaqarpoq. Tassa. Kisianni tamarmi ilinniarfiusarmat. Maannakkut B-67 periarfissarsioraluartoq. Kussammiunik siulliuffigineqarluni siumut Aqqalu Zeebimut tunniuteriarneqartoq. Maannakkut Malik Juulip siulliuffigalugu. Talerpiata saamiata tungaatigut Kukumut kisiannili Alapa Thorning. Alapa Thorning taakani akersuullualaaq kisiannili aamma B-67-ermiut siulliuffigeqqippaat. Arpatassikkaa qeqqanooriaraluaraali. Jan Nielsenip asserlualaavikkaa målmandi ajornartorsiorani tiguaa. Suu. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluinnartarpaat tamarmik. Suu. Maannakkut arpatasseeriaraluarnini iluatsinngikkaa Kim Løvstrømip B-67-ermiut tigullugu saassusseriaraluarpoq iluatsinngisaminnik. Saamiata tungaatigut indkastertussanngorput Leander. Karl Leander. Karl Leander. Patrickimuinnarpaa, B-67-ermiut. Kisianni aamma Siumut aqisaraluaa. Ukua arsallaqqissusaannut naleqqiullugu arsarneq immaqa aqulluarnissaanut periarfissagissaaraluarput. Kisiannili imminut pressellattaarnermini sukkasuumik periarfissinngitsoortarput imminut tamarmik taamaalillutik. Unammineq naligiiffigingaatsiarlugu. Naligiingaatsiarfiuvoq. Suu. 27 minutsit ingerlareertut. Suli maannakkumut isertitsisoqanngilaq. Maannakkut ilumut nalutsipput Kussak. Kisianni ajuttaasimammat taanna sioqqullugu. Peter Knudsen. Aqqalu Zeeb. Piumassuseq tunniuteriarneqartoq. Ajuttarsimammagu massakkut dommeri sikarpoq, frisparkissapput. Elias Rosbach. Elias Rosbachip. Elias Rosbachip. Qeqqanooraa. B-67-ermiut Patrick Frederiksen siulliuffigigaa Kim Løvstrøm. Kim Løvstrømip. Tassa inuppassuit tungaanut aallaamik qeqqanut. Taava sukkasuumillu Malik Juul arpatasseriaraluarneqartoq iluatsinngikkaat. Kussammiut målmandiat Knud Petersen. Knud Petersenip qissiivilluni. Suli tigusinnaavaa. Qeqqaminngaanniit aggermat. Qummut, qutsiakkut, qeqqata tungaanut. Kia siulliuffigissavaa? Mika Davidsenip siulliuffigigaa Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen målmandiminnut Loke Svanemut, Loke Svane maannakkut periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut anførerimik Peter Knudsenimut, kisiannili Kussammiut tigoqqippaat, periarfissarsiorput. Ukuti. Ukuti. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeebip. Elias Rosbach. Rosbachimut. Alapa Thorning. Kisiannili Aputsiaq backimik siulliuffigineqarluni Patrick Frederiksenimut, Patrick Frederiksen maannakkut. Inunnguaq Rune. Inunnguaq Rune. Siumut aqikkaluaraa Jan Nielsen siulliuffigigaa Alapa Thorning eqqissiivilluni Karl Leanderimut. Karl Leanderimut. Maannakkut Kuka Lars Jeremiassen, saamiata tungaatigut. Sukkasuumik. Sukkasuumik aasiit, aamma saassussigaluarpoq kisianni Mika Davidsen aamma misilittaartorujuuvoq. Suu. Aamma taanna siornatigut G-44 ilaasarnikuuvoq. Aappi. Aamma arsallaqqittutoqaaq taanna. Kinguarsimallaqqittutoqaq. Aammali immaqa nunanut allanut unammisartuusorivara aamma. Suu, aamma taanna nunanut allanut unammisartuuvoq. Suu. Aputsiaq Piak. Aputsiaq Piak. Målmandimut Loke Svanemut. Loke Svane. Peter Knudsenimut, Peter Knudsen. Johan Bistrup taavunga nuussimavoq. Suu. Paarlaassimapput. Aajuna Paul Thomas Kuku, talerpiata tungaanut nuussimavoq. Kussammiut taakku talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Alapa Thorning qeqqanut. Aammalumi torrallangajaappaa. Periarfissarujorujussuarmik pissarsingajalluinnaqqissaarput. Hjørnertussanngorlutillu Kussammiut. Ulorianallattaaleqqapput minutsit kingulliit tallimat. Suu. Tassa una aappassaa periarfissarujummik tunipput imminnut. Presserilluarnermikkut saavani. Taava massakkut. Kussammiut qeqqanoorit. Aqqalu Zeebip niaqquminik isertippaa, minutsit 30 ingerlareertut, Kussak siuarpoq 1-0-imik. Tassa periarfissanik pissarsisaqattaareerlutik. Kussak maannakkut siuarpoq. Taaka Aqqalu Zeeb nuannaartupilussuuvoq. Aammami torrallaavikkamikku qeqqanoornera tunniulluataarnermut. Suu. Taamaalilluni eqqissilluni niaqquminilliuna ajakkamiuk. Dommeri. Aajuna arriillisinnerani qiivi eqqissiivilluni. Eqqissiivilluni. Aamma Aqqalu inissillaqqissuugami. Uterittutoqaallunilu. Suu. Aamma misilittaartuujuvoq taanna. Suu. Malik Juul utimut Niels Svanemut. Niels Svane. Mika Davidsen. Imaassinnaavoq unamminermi sukkatsiallaataasoq taanna. Suu, ilumut. Isertitsineq. Massakkut eqqissivillutik arsaramik. Aamma isiginnaartut nippapput. Suu. Illersuinerat nippapput, aatsaannguaq taanna sioqqullugu nipaakanneraluarami. Kisianni aamma Kussak. Immaqa siuarnini naluara eqqissiallaatigissanaqa kisianni. Presseqalerput. Suu. Taanna illersorniartussaavaat. Aamma illersuiniaannarluni illersuisoorneq saassutaritinnernit kinguneqalertarami. Tunuarterpallaarneq taanna. Tunuarterpallaarneq maannakkut. Isertitseriarnissaminnut periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaa Kussammiut pingasut ataatsikkoorlupput. Kisianni aamma taakku akeraa ataaseq annersimavoq. Assaa sukkaq. Ukutipajooq ila. Ukuti taakku Malik Juul. Niels Svanemut. Niels Svane, Johan Bistrupimut, Johan Bistrup arsamik ingerlatseriarpoq saamiata tungaatigut qeqqanut kanneq. Qeqqanut. Kisianni aamma arsamik tunniusseriarnini iluatsinnagu målmandimuinnarpaa Kussammiut målmandianut. Tassa periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaa kisianni Kussammiut kinguarsimasuit pingasut ataatsikkut aamma tamatuma kingorna orlupput. Suu. Ataatsikkut tamarmik. Sakkortoorujussuarmik aamma iserteriaramikku asseriarlugulu. Tassa minutsiminnguit ingerlanerani periarfissarujussuarnik taama pissarsisaqattaarput. Aamma unamminermi isertitsineq qiiallaataavoq. Assut. Maannakkut Kussak. Qeqqanut Mika Davidsenimilli siulliuffimmi Mika inuit marluk akornanni eqqissiivilluni Patrick Frederiksenip nummer 31, Paul Thomas Kukup, Patrick Frederiksenimut, siumut. Inunnguaq Kerune. Inunnguaq Kerune. Inunnguaq Kerunep qeqqanut. Aammalumi målmandip tillullugu attoqillannerani. Arsaq isinngitsuulaarpoq. Malik Juulip. Arsaq attorneqarsimanngimmat målsparkiunialerpoq. Suu. Attorsorigaluarakku. Uangalu. Attorneqanngilaq. Attorneqanngilaq. Arriitsinnerani uani takusinnaavarput aamma. Målmandi tinginermini niaqqummisseriartut uloriartilaarunaramiuk. Suu. Taamaalilluni periarfissarujussuarmik minutsit iluanni B-67 marloriarluni pissarsigaluarpoq maannakkut B-67 arsaq tigoqqippaat. Periarfissarsiorlutillu Patrick Frederiksen. Tunumut Aputsiaq Berg, Peter Knudsenip diagonalerlugu tunniuteriaraa. Karl Leander siulliuffigigaa. Kisianni B-67-ermiut tigoqqikkamikku. B-67-ermiut. Lars Nielsen. Lars Nielsen qummut. Lars Nielsen ippassarli assut inissilluaqattaartarpoq tunorlerpaajulluni. Assut. Aamma arsarluarpoq. Suu. Aamma Kussammiut kinguarsimasui arsarluarput. Assorsuaq. Inissilluaqattaartarput. Kim Løvstrøm. Kim Løvstrøm. Arsaq aamma anisiinnarmagu B-67-ermiut Mika Davidsen ilummut nalutsiussanngorpoq. Tassa Kimmi aamma arsarluarpoq assuugu. Suu. Immikkoortoq siullermik. Ukioqqortussaanik sanilliullugu. Arsarluarpoq. Suu. Massakkut B-67 Johannes Kreutzmann periarfissarsiornermini Amos Rosbach toqqiinnarlugu. Aqqalu Zeeb, Aqqalu Zeeb, Kuka Lars Jeremiassenimut, Elias Rosbach, Elias Rosbachip tunniunnerluta massakkut Inunnguaq Kerune. Qeqqanoorinissaminut akeqqani toqqimmagu periarfissamik tunineqarpoq, taamaalillutik B-67 tereqquminngaanniit qeqqanoorusussanngorlugit. Tassa isertitsinerup kingorna maannakkut unammisut assut sukkatsiallannikuupput. Aammalu pissanganassalluni Kussaap 1-0-imik siuaqqani illersuinnarsinnaanera imaluunniit B-67 aamma isertitsinissamut periarfissarni atorluarnerusinnaanera aammalumi maannakkut kisianni målmandi assut naatsorsuilluarnermigut siulliuffigivai qeqqanooriarneqartoq. Maannakkullu talerpiata tungaatigut Alapa Thorning, Alapa Thorningip siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Aqqalu Zeebimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa B-67 anføreriata ilummut naluppaa. Taava aamma taakku annerpoq nummer 23 Johannes Kreutzmann. Singernermigut anninnguatsiarpoq. Aammalu orninneqarluni. Tassa anorsaarissisarpoq. Avannileriartoq. Massakkullu Johannes Johan Bjarmat B-67-ermiut tunniutereeraat Kussak arsamik periarfissarsiorpoq. Elias Rosbach tunniussaa iluatsinngikkaa. Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksenip. Niels Svanemut. Niels Svanemut. Inunnguaq Rune. Inunnguaq Rune. Mika Davidsenip. Niels Svanemut. Qutsiakkut nuuriagaa. Anisimavoq. Anisimammat Kussammiut taakku ilummut naluussisussanngorput. Tassa 37 minutsit ingerlareerput, 38 minutsit, 38 minutsit ingerlareerput, Kussak maannakkut siuaqqavit 1-0-imik isertitsisoralugu Aqqalu Zeebi. 31. minutsimi. 3 minut. Tassa taakku aamma Kim Løvstrøm. Tassa Kimmip aqipallallattaarneq. Aammalumi isertingajalluinnarpaa Niels Svanep. Periarfissaarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Feltip avataaniit iserteriaraluarlugu kisianni målit uniulaarlugit Niels Svane assut aqisillaqqikkami inissilluartarlugu. Aammalumi Målmandi inorsingajalluinnaraluarpaa kisianni måli saneqqutiinnaramigit. Maannakkut Tuka Lars Jeremiassen tuneriarneraluartoq kisianni Mika Davidsen målmandiminni Loke Svane, Loke Svane qutsiakkut Johannes Kross tuneriaraluaraa kisianni Inunnguaq Rune siulliuffigalugu Johannes Krossimut. Johannes Kross. Niels Svane. Niels Svane aamma ungasianiit periarfissaarujussuaq. Pissarsingajalluinnarpoq. Kisianni aamma måli qulaatilaarlugit. Tassa minutsip iluani tulleriinni piffissaq kingulleq B-67 periarfissamik pissarsisaqattaarpoq. Aamma anorsarissinermut. Anorsarissinermut. Maannakkut B-67-ermiut taarsiinialerput. Inunnguaq. Aniartorpoq Inunnguaq. Rune nummer 33. Isissallunilu inuusuttunnguaq. Normua ersingani aamma. Takusinnaanngilara normua kinaanersoq. Paasiumaarparput. Mangani ungasialaarami. Tunoriarpat ersissaginnarsiuk kisianni U19-inik unammeqataavoq aamma taanna. Aap. Pissartanngoqataallunilu. Nummer 14. Nummer 14. Nummer 14. René Olsen Dahl. Aap. René Olsen Dahl. Massakkut Kussammiut Alapa Thorning ilummut naluussisussanngorpoq, Peter Knudsen arsaq tunniuteriaraluarlugu anisiinnarmagu. Alapa Thorning iliminni periarfissarsiorneq Kim Løvstrømimooriarpaa kisiannili Johannes Kroth siulliuvoq, massakkullu Niels Svane, Niels Svane Malik Juulimut, Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen. Uterteqqillugu Malik Juul. Malik Juul iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Kisianni taanna aamma målmandi attorsimanngilaa, målsparkertussanngorput. Kussammiut målmandiat minutsit kingulliit assut ulapippoq. Målereernermi kingorna. Suu. Minutsit qulit kingulliit. Aamma taanna målereernermi kingorna Kussak annerusumik saassusseqqinngilaq. Suu. Tassa arsaannerup annersaa arsaaffiup illuatungaani massakkut pileqqavoq. Aap. Aammalu pinerlioqattaalaarlutik. Aamma arsaaffissami angisuumik pilersitsigami. Patrick, tassalu Patrick kisianni målmandi. Aammalumi. Ai, tassa nammineq isertitsisarfimminnut. Isertittoorpaa, aqilisinnerani takussuarput, aamma Malik Juulip aqillualaavikkamiuk. Kisianni ammukarnerani Kussammiut nammineq Jan Nielsen. Jan Nielsenip. Uani aamma arpatassillualaavikkami. Arpatassillualaavikkami, målmandi annaallualaavikkaluaraa målinik tunuarternermini. Ammut nakkarnerani tunuminut tutsittooramiuk taamaalilluni isertillugu. Unammisut naligiilersillugit. Tassa piffissaq kingulleq B-67 periarfissarujussuarmik pissarsisaqattaarluni maannakkut isertippoq unammisut naligiilersillugit, aammalumi Kussat tunuarterujussuarnermut kingorna arsaaffissamik angisuumik pilersitsigami. Suu. Tunuarterneq taanna soorlu eqqaareeripput saassutaatinnermut kinguneqalertarami. Aap. Maannakkut hjørnertussanngorput B-67 saassussarfimmi saamiata tungaaniit qeqqanoorussalluta taaka piareersarpoq Johan Bistrup. Johan Bistrupip. Ilimaana qutsingaatsiartukkunaasiit. Aajuku aamma felti stolpi ungasinnermik taasartakkatsinni. Qutsingaatsiartukkut taakunga. Stolpi ungasinnermoortuaannaavikkamikku. Suu. Aamma qulaatigut B-67 nukittuujugami. Suu. Taanna atorluarniarsarisaqattaarpaat. Eqqaamasakka imaalillugit aamma siorna unammersuarnermi finalemi taanna aalajangiisuunikuuvoq. Suu. Maannakkut qummut. Siakkut. Ukutimut. Ukutimut. Ukutit aamma sivisuumik takunngilarput. Una immikkoortuani qiteqqunnerani takullattaangaatsialeraluarsinnarlugu. Maannakkut B-67 tigummininngoramiuk. Tassa Kussammiut tunuartilaarnikuugamik forsvarii midtbaneilu. Kisiannili aamma massakkut periarfissaq. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb. Teriinnermini Aqqalu Zeeb. Annertungaatsiartoq. Qeqqanut. Ta. Ai, Niels Svane, siulliunerani arsaq avamungaatsiaq. Nummer 31, Paul Thomas Kuku. Suu. Arpatassinneraluarpoq kisiannili arsaq angumerinngitsooramiuk Kussammiut naluussisussanngorput ilummut. Minutsit 44 ingerlareersut tassa unammineq naligiiffiuvoq, tamarmik ataatsimik isertitaqarlutik. Suu. Unammisut assut naligiipput. Suu. Taava aamma anden halvlegimi immikkoortup aappaani Aloori allanngunngippat Kussammiut oqqumoortussaapput B-67-ikkullu assumoorlugu. Suu. Aamma taanna malunniuteqassaaq pinngitsoorani. Aamma Kussammiut qilasuupilussuugami arpatassinneqaallakkaamik, uteriittuaraallutik arpassuataartarput. Suu. Taanna unamminerup immaqa naammassinissaanut aalajangiisuusoq. Kisianni tamarmik periarfissaqarput uku unammisut semifinalimut angussinnaanissaminut. Alapa Thorning, Alapa Thorning. Talerpiata tungaatigut, Elias Rosbachimut Alapa Thorning. Elias Rosbach, arpatassippaa kisiannili aamma nappaavoq linjedommeri, linjevagti. Tassa utaqqisimasoq. Suu. Tassa sukkasoorujorujussuarmik aallariasaartarput. Assut sukkallutik. Suu. Tassa dommeri sivitsuutaa massakkut muminnissama peqqutaaginnalerpoq. Alfred Brandt. Looqi Svane. Aamma unammineq unitsippiarnikuunnginnamiuk. Nalunaaqutaq takullat qiviallattaalerpaa. Aammalumi sikkarluni. Tassa immikkoortoq siulleq naammassivoq, unammisut naligiipput tamarmik ataaseraarlutik. 31 minutsimi Aqqalu Zeeb måleqqaarnikuugami, 42 minutsimi Malik E. Isertitsiulluni. Anden halvlegimi immikkoortup aappaani tusaqqissuugut. Qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.